Many people in this world seem to think that money, fame is all there is to life. But what they'll ever really need, it's you, me, and coffee. We'll go out for a smoke and you'll see. We'll have deep, deep conversations. Only bring the best intentions. So many people in this world seem to think that money, money, fame, fame is all there is to life. But what they'll ever really need is you, me, and coffee. We'll go out for a smoke and you'll see. We'll have deep, deep, deep conversations. Only bring the best intentions. 'Cause so many people in this world seem to think that money, money, fame, fame is all there is to life. But what they'll ever really need, it's you, me, and coffee. We'll go out for a smoke and you'll see. We'll have deep, deep, deep conversations. Only bring the best intentions. 'Cause it's you, me, and coffee. We'll go out for a smoke and you'll see. We'll have deep, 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 deep conversations. Only bring the best intentions. So many people in this world seem to think that money, money, fame, fame is all there is to life. But what they'll ever really need, what they really need, yes, what they really need is you, me, and coffee. Yeah. Yes. Appisimaartugut, saqqikkumaarpagut, nuannerpallaaqaat. Isiginnaartusi tamannguassi Seniorarap oqaluttuarisaanerani aallakaatitassiaq kingullerpaaq aallartippoq, isiginnaartuarisi. Pissanganalaaq, haa? Assut. Nuannerlunilu kingumut eqqaanartorpassuaqarluni. Taamaappoq. Skål, skål. Tamanna pillugu. Ja. Naa. Pujunngilaq. Grillerisuuluna. Ikerernikuugatsigu kissanniassammat. Ullumikkut aallakaatitassiami nalinginnaasumik 90 timer oqaannarpunga. Halv time aallakaatitassiortarpugut. Kisianni akunniilivitsoq. Malinnaarusukkuit malinnaasinnaavutit. Tassani uku tusarnaaqqammikkagut Jaakukkut Rinilu. Ilaatigut aamma nipilersoqqikkumaarput. Ilanngutassiaanik sananikuuvugut ukiut pingasorsuit qaangiutereermata tigulaaraffigalugit nuannersut, nuannersorpassuit utersaarfigilaarumaarpagut. Pissanganaq. Taamaappoq. Suussanersut. Taava aamma ilanngutassianiikkallartilluta sapaatip akunnera kingulleq Adam Ivan naggataartipparput. Nuanneqisoq aamma taamatut immikkut takoqqilaarlugu Adam Ivanni. Soorunami puiussannginnatsigu aamma 3900 Nuumminngaanneersortarput, Liverpoolertarput, Junior Walkerluunnertarput, Qillannguaq 88 aamma naggataalaartussaavoq. Ilaa. Isiginnaarlualaaginnerat. Qilanaartuutigisinnaarpoq taanna ilaa. Naluara malunnarnersoq kisianni sanigorsarpugut, qaammatit sisamangajaat qaangiupput sanigorsorluta. Atta qaammat marluk. Maani ukiup affaa. Naa. Kisianni sulilerattali sanigorsartuarluta, haa? Ukiut pingasut sanigorsarneq ingerlavoq. Ja. Kisianni ukiortaami tassa sanigorsapajaarnikuuvugut. Uani aamma aallakaatitsinermi paasisaarput kina katataqarnerpaasimanersoq. Ja, ullaaq. Taamaalilluni kina ajugaanersoq. Ullaaq suliartoratta suliffitsinni Moortap tassa filmiliortoq una filmiliortoq aalatippaat ilaa. Taassuma isigut asseriarlugit kiilerpugut taassuma allappai. Suu. Pappiaraarannguamut puussiamullu ikillugu. Taanna naluarput kina ajugaassanersoq. Imaallaat oqaatigisariaqarunnaarparput tassunga killikkutta. Suna? Angaju nuannisartoq taali. Una akoqanngikkaluarpoq, aana sila aallarpoq. Illarnermut. Hey. Una akoqanngillat. Nå, ilanngutassiaq qanorooq? Isiginnaarluarniaruk ukiut pingasut qaangiuteersinnaasoq, nuannersorpassuit. Ai, tigulaarfigilaassavat. Naaqisungun. Qittanniarta. Qiarranniarta, naamik, nuannisassavut persuarsiussaagut, isiginnaarluarisi. Senior WOWOW aallartippoq, sapaatip akunneri tullinnguuttut arfineq-pingasut, pingasunngornerit tamaasa unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut KNR TV inuusuttuaqqanut aliikkutassianerusumik aallakaatitsisassaaq. Takulaariarsi. Hey! Ilissi isiginnaartut. Ilarsi nassiussisimavoq kortfilmimik, tassa filmiaqqamik, taanna massakkut takulaariartigu. WOWOW News aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tunumi sermersuaq aapiloorpoq silap kissatsikkiartornera pillugu, taakanilu illorsualiortoqassaaq Nuuk Centeritut ittunik. Senior WOWOW immikkoortoq kingulleq aallartippoq. Takusinnaasatsitut allarluinnarmiippugut, Kolonihavnimiippugut Nuutoqami. Massakkut angallammiippunga, Nuuk Angalluani ummukaarujoorpugut. Kammannguara, asasannguara, maqaasiuartagara, tikilluaqqunissaanut qilanaarsimavunga. Taamaammat nuannaarutigeqaara, kammatsialassuaq, pitsaanerpaaq, qatanngutigisannguara, tikilluaqqussillugu, tikilluaqqusiuk! Ujarneq Fleischer! All right! Ujarneq, aana mic portissat. Atiniaruk, eqqissiinnarit ajortoqarnavianngilaq, suut tamaat piareersarnikuuara. Aana Annanniut. Yes. Ajortoqavissussaagaluarpoq piareersimavunga. Aa, sunaana taama nuannertigisoq aasariartulersoq. Kisianni maannakkut Senior WOWOW naanialertariaqassavarput. Isiginnaartut malinnaasut maanga takkuttut. Videonik nassiussisarnikut tamassi qujanarujussuaq isiginnaartarassi. Tamaanga killinniaannartariaqassuugut, aasarsiulluakuluusuusi, grillerilluarisi, nuannisarisi, palerluarisi. Bye. Senior WOWOW Quiz kingumut aasiit taamatut aallarteqqiinnaqaaq. Sapaatip akunnerani tullinnguuttuni nunatsinni 8. klassinni atuartut eqquiniaateqattaarlugit unammiseqattaartussaavagut. Oqaluttuarisaaneq apeqqullu aajuna siulleq. Kalaallit qangaaniilli trommiat qanoq taasarpaat? Qilaat. Qilaat. Maluussinnaavusi nipiluumik. Qilaat. Qilaat. Ullumikkut 8. klassini unammisussat atuaqatitik isersimaqatigivaat ilassilluarsigillu maani studiami Atuarfik Hans Lyngeminngaanneersut 8. B. Taamaalillutalu soorunami aamma ilassillualaassavagut Sisimiuni Minngortuunnguup Atuarfiani 8. B-t, haluukkut. Senior WOWOW Quizimi ajugaasut Sisimiuni Minngortuunnguup Atuarfianinngaanneersut aajuna Siakkeq, pissarsi. Imissinnut ersaataaterujussuarniaritsi paasiniartariaqalissavarsi. Studiariasernissassinnut tassa paasisassarsiornissassinnut sumunngarusunnerlusi. Taamaalilluni Senior WOWOW Quiz tamaanga killikkallarpoq. Juullisiorluarisi, ukiumut nutaamut iserluarisi. Maaniittut ukua isersimaqatikka Sisimiormiut aamma ilissinnerlusi champagneatuutilaassaagut. Una ammarsinnaasuusigit. Qujanaq, takussaagut. Skål! Senior WOWOW-iasi aallarteqqiinnakaseqaaq, isiginnaartartut malinnaalluarisi. Tikilluaritsi. Ilumut. Ilumut. Aallakaatitsigaangatta assigiinngitsunik pisoqartartussaavoq. Satiriskiunerulaartoq tassa quiasaarusiaq piviusorsiorpalaangajassinnaasut assigiinngitsunillu kiinnanik kinaassutsinillu naapileqartarumaarpugut tassaasut. Massakkut kisimiilluta healerisartorlu Adam, Eva, Ivan, Lukas, Christian, Markus Løberg ilagalugu healertikkiartulerparput. Qanormita oqaaseqarfigissava? Adam, Ivan, tikilluarit. Tassa illit nalugaluarpat suna saaffiginnissutigineqarsimanersoq, kisianni tassa manna misissortussanngorpat. Qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa ornitaksuugaluarangamilluunniit silataani takoreertarpakka, aamma paasereertarpakka malugalugit suut orninnerlugit. Niviarsiarannguit qimakkumanngilaanga. Anaanagamik. Haluukkut, uanga Kaappamik ateqarpunga, 180 procentimik friskersuuvunga. Qajaasat Live-imut tikilluaritsi, ulluinnarni inooriaaseq peqqinnarnerusoq uanga ilisariaqartissavara. Imaallaat 180 squatsit aamma ilannguppakka. Piareeriarmat unannguaq tassa. Uunga kuissaarput. Qajaasat Live. Soorunami inuussutissartallit assigiinngitsut. Assigiinngitsorpassuarnik ukua siafrønguit atorlugit. Nerisassagut iggassavagut. Joe Law. Qillannguamik ateqarpunga, kuisimavaanga taamatut. Kisianni qillaartorpaanga kammalaatimma, maajip tallimaanni inuueqarpunga, Cinco de Mayo, 05.05. Ulluinnarni suut tamaasa periarfissaq ammatippara, Snapchateqarpunga, Qillannguaq, aadiinnassavassi, periarfissaqarpoq ammatippakka. Arnaateqanngilanga, singleliuvunga, periarfissat ammapput, qanorluunniit iliorsinnaavat. Senior WOWOW quizimut qangajappunga pissutigalugu ullumikkut aamma Senior WOWOW quizimik takusaqalaartussaagatta. Ullumikkut marsip aallaqqaataa, ballonimik pinnguassaagut. Erfalasoqarpugut, assigiinngitsorpassuarnik maani studiami aamma nuannisilaassaagut Katrine Lise peqatigalusi. Allanut oqartutit Lise peqatigalusi. Pissutigalugu ullumikkut ukiut ataasinngortorsioratta maani allaffeqarfinnguatsinni. Wow, wow. Wow, wow. Allaffeqarfiani. Taava takusaq. Qujan. I got this feeling inside my bones. It goes electric, baby, when I turn it on. Ka. Ii, ka ikilluavilluunniit. Ja, ja. Illuarit. Uja. Engla isupuniaq. En, qanortoq suli ukioq ataaseq. Arlallillu. En, to, tre. Hurra, hurra, hurra. Oqarluni uasupus. Ilaas. Qaamik eqqaarlu. Adam Ivan. Adam Ivan sui. Adam Ivan. Saatami tiaulu. Kaatak. Uannai, Adam Ivan. Eqqaalaassavara massakkut tassa nalunaaqutaq arfineq-marlunngoritsiarpoq, immaqa inuppassuit oqarusussagaluarput. Godmorgen. Uanga ullaarlu tassa makinnikuugama. Goddag. Snappeqatigilaaruk kammalaatik. Biilerujuulaqai. Biilinnaruloorama. Periarfissaqarluta ullumikkut biileruluussaaq. Wow! Suli eqqartoruloorpaa aamma kiiumik. Qillanngorsua 29-limik tallimanngormat arfininngormat aamma. Qassit tiimit efterpisi? Osorujoq, qassit tiimit, kanngusunngilit. Ulloq qassit? Uagut minutsilersuuteqarniarpugut, ullorsiuteqartarpugut imeraangatta. Aa, tassami imerneq ajorpunga kisianni soorlu. Uanga saperakka imigassaq. Tammartarama, klikkertarama. Imissaarnikuuvunga qangali. Kukkorujussuarivimmi sisamanngormat taanna. Yes. Qaa, silaarfinni atuisunnguatta ilaat. Apasiunnaarniannga. Nukissanik tunisisoq. Senior aallarteqqippunga aasiit, ukiunaani tassa ukiusinnera aallakaatitsisassagut pingasunngornerit tamaasa. Tamaasa. Orteqqusaannaarpus, orteqqusaannaarpus, uaniinnga, uaniinnga, sumiimima. Adam Eva. Ai! Hava ersinartumik isiginnaartut. Una takunikuunngilarput. Ila kisianni fantorpasisut. Ilumut arnat. Ersinartumik ittoq. Serie eqianaq. Illimmi aalajangiiniarit. Naalagaq. Takuss, man, you never walk alone. Ja, ja. Så. Ajullaraanni. Ajornaveerpugut, man. Illit? Taamaappoq. Suutsaa. Immikkoortiteriartoq. Alakkarik. Alakkarik. Old Traffordimit. Kammaginiaasarulorluni. Biilikka. 88 tommer alu. Taamaattumik Qillannguarooq hitsiliorsimavoq. Atsaavissuaq saqqummiunneqalerpoq, saqqummerporlu aamma SoundCloudikkut aaneqarsinnaajumaarpoq. Yay. Nå. ADD Qillannguaq. Kinamita peqatigalugu nipilersukkamik sanasimasut. Hitseq. Ladies and gentlemen, Senior Wow-minngaanniit, Senior Wow-mi isiginnaartartunut Qillannguup tunissutaa juullimi. Isiginnaalaartigu sunami taava aana. Yes. ADD, Qillannguaq, ADD, Qillannguaq, ADD, Qillannguaq, Qillannguaq, you never walk alone. Naanguna Katrina, sapaatit akunneri kingulliit ilaanngitsoq eqqumiigalugu, taava Angaju kiserliorpasittalertoq eqqumiigalugu. Isiginnaartartut ilaat. Ilumut inuunitsinni eqqumiitsorpassuit amerlavallaaqaat. Katrine tassa meerartaaliivikkami. Kisianni massakkut pulaartussaaq tikilluaqquusuppara, tikilluaqqusiuk. Soorlu maaniittutit. Soorlu. Alianaak unngaamilaaruk. Alateriaakkit. Hallo. Qungujornermi maaniippoq pissutigalugu. Suliakkernikuugakku. Nå. Ullumikkut tassa uunga isigisinnaavugut. Aappi. Katrine aggersarnikuuara pissutigalugu. Takussat. Kaapissagaluarpunga. Takuuk. Tassa massakkut Katrine unngiarpara, immikkut aggersarnikuuarput pissutigalugu Facebookimi malinnaasugut 10.300 angusimagamikku, imaluunniit 10.000 angusimagamikku. Naa, takulasik. Ima, ima, da. Qinersiarpugut. Nå. Qanippa? Iluaq. Sa eqqumiik. Tarrarsuarmik tuparujussuarpunga. Aatsaat taama eqqumiitsigisumik. Ilisarineqarnavianngilaq tassa. Soorlu inuit saneqqukkut saneqqoreerlutik aatsaat. Nå, angajujuna. Kina Katrine, hva? Nå, imaallammi unngiaalluni misilik. Ila, alianaaqaatit. Yes. Qujanarsuaq ikiulaarsinnaagatsigut. Yes, yes. Ila, Katrine, Vianna. Tulliani aamma nuajarsinnaavakkit. Aa, immaqa ulloq alla taanna. Attuffaqinnerigama atuassavara. Ajunngilaq. Hej Senior Wow Wow. 1. april fitnessertalernikuugatta naggataarnissassi tungaanut unammerpalukkassi tapersiilluta assinik nassikkusuppassi. Uagullu 1. april aallarnerlugu fitnessertalernikuugatta, taava smileyisassuit, inussiarnersumik inuulluaqqusilluta Tonna Karolinalu. Assiaana. Hej, nuivoq. Ii. Ja, pissanganaq, ha? Ila. Suminngaanneersoq uku? Allaqqanngilaq. Suminngaanneernersoq. Ajunngilaq, tassa toqqaqqutaala sumiikkaluaraanniluunniit. Ilumut. Allaffigineqarsinnaavoq, malinnaavigineqarsinnaavoq. Tassa taamaappoq. Kanani naqarpoq. Taanna Facebookimi takutippara. Kisianni filtereqarsuartaruna taanna. Kisianni ersinarneruvoq. Tassami ilinninngaanniit. Ai, qujanarmi. Aana kasik. Hej! Hallo! Hej! Hej! Godmorgen. Er det ikke skide koldt? Mega koldt, men fantastisk dejligt vejr. Assut, assut. We are more than an echo of the past. We're a feeling that will last, burning in the league of light. Ullumi. Sooruna imaaligaluarpit? Oqaloruttorlugu. Tassa taamaattarami. Angajul. Ila initulaarami. Kisianni ajunngilaq. Suu. Qujanarujussuaq unnummut isiginnaarassi. Unnugulu sinilluarisi. Eqqaamallugu kortfilmit taava Kaajallaasa Facebook-gruppernitsinni ilisarpagut immikkoortilik taava takorusukkussigit takusinnaavasi. Taamaappoq. Ila. Ila. Joo. Pingasunngorpat tulliani takuss. They said to me, "Go on your own way. Here are the rules, please don't go astray." How can I live my own life if I just follow the road? And they said to me, "Go make new friends." They say that friendship never ends. Then why am I sitting here all alone? Give me a reason, give me the strength to move on. Give me a reason, give me the will to stay strong, stay strong. 'Cause I am broken and I don't think I can carry on. Yes, I'm broken and I don't think I can carry on. They said to me, "Before you love, you must learn how to love yourself." How can I love if I'm loved by no one else? And they said to me, "Think happy thoughts. That's all you need to connect all the dots." I may be cynical, but I think there's something more. Give me a reason, give me the strength to move on. Give me a reason, give me the will to stay strong, stay strong. 'Cause I am broken and I don't think I can carry on. Yes, I'm broken and I don't think I can carry on. Yes, I'm broken and I don't think I can carry on. Ersaattaatilaarsiuk ukua. Torrak. Ingasak assut. Ilumut nipilersortuinnarmullu. Ja. Nammineq sanaavit ilaapajuk? Taamaappoq. Originalinnarnik atuiniarluta oqarnikuupput. Suu. Tassa nammineq sanaaminnik ilaarsiniarluta. Uanga soorlu isumaqarlunga soorlu Amerikkarmi tamanna. Nuanningaarami. Taava qangaasumik oqassagaluarpoq. Saperasi isumaqaleritsi, taamaammat isumaqarivit pingaarneruvoq, ullutsinni isumaqanngilaq amerlavallaaleqaat. Una ikinaassavara aamma pølsiinnartortussaannginnatta. Naak arnat amerlanerussuteqaraluartut una aamma. Aamma. Issava. Angajuliaasiit. Oj. Suu. Taava ikimmarniaqina. Taava. Brød, ila. Suu. Soorunami aamma grillerigatta. Naggataarnersiorluta. Ilumut eqqaamasassarpassuit maani eqqaasarpassuit video isiginnaaratsigit taanna. Sakku kisianni iluukkinnaa. Qanoq ilissi misigisimavisi? Ila uanga ukiut ataasiinnaq ilissinniippunga, ilissi ukiut pingasut najorpusi immissinnut. Qanoq ippa? Nuannersorparparparpassuit. Uanga puiunngisaannarpara 2017-imiusimassaaq ukiukkut. Massakkut qanormaa kujallerpaani taanna piiarnikuuat. Suu, ja. Taakkununnga immiussiartorluta aputeqarsuarsuartoq aatarmivaanillu skuupalaakasiit taakkua. Træskousakasiit. Træskoungaasakasiit taakkua skuit siulliit atorlugit maasajaarlugu killilluta immiussiartoratta isigalertuinnaalluta masattuinnanngorluta kisianni immiussisariaqarluta. Ja. Ugguanngilanga tassani immiussisimagatta pissutigalugu sivitsunngitsoq piiarlugu peereerpaat. Aha. Ja. Taava igalaaq iserluta, aputeqangaarmat iserfissaq. Ja. Maajunnaarsuarli tipissuarli. Tassami. Ii, najorneqarneq ajorami iluamik, hej. Sivisuumik. Aap. Tassa misigisarpassuupput. Taava aamma qanormaa. Sæson siullerpaarpara 2016 naammassigatsigu imatut aasaanerani. Tassani vandskiusallunga. Ja. Waterboarderlunga. Misilikkaluarakku ujarnerlu. Taanna puiunaanni. Tamassi taava aamma qaleriillusi naggataani. Naa, taama. Puiunngisaannarpara taanna isiginnaarlugu. Qaleriittupajuullusi. Våddragtilerlusi anuan. Massakkuttuni immaqa våddragt atisinnaanngilakka, ha? Pissanganaq imaassinnaasormi ila sanigornerpaasimasunga. Tassunga killikkumaarpugut. Uku pølsinnguit aamma isumagisariaqarmata. Kisianni. Angutitaa pølsilerisitaavoq. Kisianni. Ukiut pingasut ingerlareeraluartut allanut piffissaq sukkangaarmat sivikinnerusoq. Kisianni qanoq pinerpoq ineriartupalloqaagut aallakaatitseriassat tungaatigut aamma. Taamaappoq. Qiasunngunaq. Illimmi aamma angumersilaarputit, una sæsoni ilaallattaavutit aallartippugut marluinnaalluta. Katrin suli baarsilertoq. Taamaalilluta angumereerparput pingasuulluta tamatta. Senior Wow TV aallakaatitassiortarlutalu pilluta. Ja. Nuannersorpassuit serie aamma nuannarineqarsuarput kingulleq, ha? Ja, taanna nangeqattaartuliariasaagarput. Giitakkut Laasilu Nadialu. Aallaqqaataa, qamara, qanormaa, Valentinsdagimut taanna Laasi iseriasaartoq Giita takusoorluni. Taava isumaqarluni arnaatinik pitsikkaa sunaaffa anaanani. Taava paatsiveerunnarsisuut tallakkaluarmat ila qanoq taava pisoqarnersoq aqqutit ingerlanerani. Ja. Taava malunnartumik qujanartumik ilissi isiginnaartartusi aamma malinnaalluarnissinnik aamma immersorparput pissanganalaavissortumik. Neriuppugut. Katrin, illit soorlu ukiut pingasut uterteqqissinnaasuuvutit arlaatigut suna misileqqikkusussagaluarpiuk? Ukua inuttat assigiinngitsut Adam Evanik Qillannguakkut Kaapakkut. Taakkulerillunga nuannarinerpaavara Senior Wow. Ukua aallakaatitassat allat aallakaatikkaangatsigit soorlu siulleq eqqaamavara quizikujuit, taava aamma sæson siullerpaaq tunuaniittuusarama uanga aaqqissuisooriarama taava soorlu producerit filmiliortut tunuaniittarlunga. Taava aamma taakku nuanneqaat kisianni puiunaatsinnerpaavakka taakkua illit personlighederpassuit assigiinngitsut. Aamma nalunngilara nuannarineqarluartut. Taamaakka. Illartaqaat immiussigaangatta. Oqalulaaginnarat ukua killikkagut nuannisarnerpassuk. Nipiliullattaalerpasikkamik. Uanga immaqa taakku kinaassuserpassuani, qanormaa, Qajaasa Live qanormaa, Kaapakkut Qillannguarlu nerilerpugut immikkut nipangeritsi, errortoritsi. Tissigilaarpakka. Illarneqaat. Qalalerput maani. Aamma ila errortoritsi, nerilerpugut. Oqaluppugut angaju. Nå, taava unaavoq. Isumaqarluarmat aamma qaminngujoorsimasoq. Kina pølsiguppa? Piariliipput, brødit uku imaalaarlutik ila. Aam. Oqaloqqissinnaannguarpugut. Ilaana. Ima, taakku kinaassuserpassuit assut aamma immikkuullarissumik ilai immaqa tarrarsornarneqar-, tarrarsornar-, Nuannertuniikkamik ila, nuannerutigigamikku taakkua. Soorlu Qillannguaq. Tassa taakku torrallaarput, ilissi aamma nammineerlusi siunissami qaqugagaluarnerput piumagussi qujassuarinninneq atorluarnerusariaqarparput nunatsinni. Qujassuarinninneq tassa ila ilisarnartut pioreersut ilaarlugit quleriaammik sakkortusillugit ila. Groft sagt sakkortu. Aappi. Nuannersuupput. Taamaappoq. Taamaappoq. Immaqa nassuialaarsinnaavoq massakkut, ila oqaatigeqattaartigu naggatserpiaamik Senior WOW-mut aallakaatitilluta. Susoqalernersoq. Tassa uanga suliunnaalerpunga KNR-imi. Taava Angaju illit immaqa oqaatigisinnaavit. Tassa amerlasuut nalussanngilaat aamma suleqatissarsioratta pissutigalugu aaqqissuisoqarfimmik allamik nuuttussaagama. Suu. Imaappoq, Senior WOW-i una aallakaatitsinni naammassippat matussaaq. TV. Taava kisianni inuusuttunut meeqqanullu aaqqissuisoqarsoq soorunami ingerlaannassaaq KNR-imi. Kisianni una ilisarnaaterput aterput Senior WOW-i atorunnaartussaavoq. Kisianni taamaakkaluartoq Sikkernekkut allallu suleqatissaat Pissanganartorujussuuvoq. Nalunarumaanngilaq, suu, ernumaavallaanngilaq. Tassa. Ukiarumi aallarteqqikkutta TV-mik nutaarluinnarmik sanasussaavunga suleqatitaasakkalu peqatigalugit. Suu. Suu. Uku Kasiinuk pølse imaat nalorninartorsiulaartunga pissutigalugu. Sooruna. Una aappaa puuguttani tunilaarsinga. Seeqquk aamma ujaraqarnermanna. Aini ippalaaruara. Ja, naggataartuummi una persuarsiulaarna. Ai. Hej. Nå, skål. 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 Skål, Cæsar. Qujanarsuaq tamanna pereersunut. Ilumut illillu. Imaattoq sapaatip akunnera kingulleq. Taanna eqqaallatsiarpara aamma Adam Eva nuannersorujussuarmik naggataarnikuuvoq. Suu. Tassunga tunngatillugu ullumikkut aamma naggataartussaqarpoq. Soorunami aamma carpoolertaratta carpoolertussaqarpoq. Immaqa uku nerisassat piareersarneranut ilissi isiginnaartusi. Isiginnaarluarniarsiuk taanna eqqaallatsiarparput 3900 Nuuk naalagaaffipput. Pimoorussilluta peqataaffipput. Maanna. Inina taalaaro. Cinco de Mayo. Maajip tallimaani inueqarpoq Qillannguaq. Immaqa nuannaarsuarsimassaaq Liverpool ajugaat. Immaqami. Uha, uffami. Nalunarumaanngilaq aasiit. Ila. Perliliu, soorlu immaqa Qillannguaq oqaasisaqalaarunartoq arnartugut aamma pølsigulaalersimassagunarmat nerinitsinni Qillannguaq isiginnaalaariartigu. Hey, hello. Qaakkaallaassaagut. Qaa utaqqik. Yes, bye. Alianaassaaq. Oh my God, suuna. Oh my God. Sukuus. Hey, yo. Hi. Oh, God. Sorujuk. Soorunami. Ilaalerpit? Totalt, mand. Qaa, ilassaraangama unikkami. Sorujuk, mand. Kaallaqqit soonik. Ilaa, ilaa. Musikvideolernikuutit. Ai, qaa, mand, totalt. Ajutooriataarami ilaaqatissaaq. Imaallaammi. Kaa iluatsiffaarillu. Aa. Nutaarsuaq, totalt. Kaa. Aju. Totalt. Kaa, aningaasiviup aappaluttoq, totalt. Nå. Qillannguaq. Alianaangaaravit? Kaa, soorlu ukuusas tattuusama. Tattuusarpit? Pumpertalernikuuvoq aamma, kaa, ingaasaat, kaa. Pumpi. Motoreqaraluarpoq nipaaqanngilaq, totalt. Nipikiisama. Arnap ilaata illimmi arnaagut, totalt. Ja, ja. Nå. Nå. Qillannguaq. Saqqummiunnaangaaravit? Totalt. Tassa inuuneq atorujoq atugassarititaasut. Taamanimi qasuusama. Massakkut toqqorluta taava. Tassami soorlu. Inuuneq privatliveqarnerulaarluta taama. Privatliv? Ja, totalt. Oj, saqqummersualeraluarit ilaa? Totalt. Kaa, sukuussorujoormat. Qanorluunniit arlaat. Suna. Smukke. Qanippit? Aasalernerajaa nuannerpoq, tassa taannartaa nuannerpoq tassami. Ujuaannaassuaq aamma. Qaa, taannalu takunikuunngilarput. Takujunnanngilarsi taama ersinartigisoq inuk. Ai, tata. Liverpool. Mesteriuvugut maa, pilluaqqusinngilatilluunniit. Aa, pilluarit. Total. Pilluaqqutika taava. Hej. Ingasaaka. Mesterinngorattalu seqinnilerpoq. Aa. Ingasaal. Nuup ilisarnaata. 3900 Nuuk. Naalagaaffipput maa. Pimoorussilluta peqataaffipput. Nuuk siuariartorpoq, ineriartorpoq, kaaviiaartut ingerlapput, sinneqartoorut iluarutaaruloorput maa. Siorarsiorfik, kuultisiorfiit atsissavarput maa. Kuultisiorfik. Total maa soorlu. Aa, taava. Qornua kianeet taanna, aappaluttuusassoq maa, soorlu. Liverpoolik nunaat, aa, total. Aappaluttuugami maa. Så, 100 procentimik kalaallit piat erfalasut aappalut. Ii, kaa, kaa, illoqartoqqatimaana. Sungiusarnikuunngikkaluarpara. Nipilersuusiarsi. Total. Tassa immaqa soorlu nuannerivara. Tassa ajunngilaq pissinnera kisianni ila. Amerlaruloortumik tassa allarujoortarpunga ullunnuarlu tassa piffissaq takkukkaangama takkuttarpoq ila. Soorlu oqarniarpugut eqqumiitsuliortut. Nå, arfineq-pingasuni sisamat tungaanut uanga taalliarujuulaariarlunga. Kaa total qanoq ilillutit taama oqarfigisinnaavat maani naluviuk. Soorlu imminut oqarfiginnarsinnaaneq. Aamma massakkut eqqarsarujulaarlunga soorunami. Uagut allaffissortuunngilagut, uagut eqqarsaqqissaartartuuvugut, aqqilaariama, nammeqaasama. Oo, ja. Ja, Karoliinarsa. Ja, ja. Taakaneerujoorpunga taava. Brugsenip saavaneerujoortunga. Aasiit nalunngiliuk qanoq ilillutit ilisarisinnaavit Brugsenip saavaniittarnersoq? Nej. Assaat paleqqaneq ajorami. Kaasimaarujuuginnaavit. Tuniaqqukasiit kisimi palerlutit. Assaat palissanut. Tikaatuutaana. Qanormaa ujuannaat. Tali ilittooqqapput maani. Rullestolingaarami siaasarluni maani. Taava oqarfigaakka maani. Kakkaaniut palersimagamik salloqittaatuutaana niuiarnikoq maani. Kaa. Kaa, unilaariarlunga appissaavunga, aa. Ingasaal. Mobilimik unilaariarlunga. Oo. Snapperusukkus. Kaa, suli. Total. Oo. Ingasaal. Nalunngilaq. Ee, piareerpit? Ingasaal. ADD, Qillannguaq. ADD, Qillannguaq. ADD, Qillannguaq. Qillannguaq. You never walk alone. ADD, Qillannguaq. ADD, Qillannguaq. ADD, Qillannguaq. Qillannguaq. You never walk alone. Snappeqarpunga, Facebookeqarpunga, anaanajallu sukataartarput, periarfissammi ammapput, ulloq unnuarlu kuuginnarput, silarsuanni tikilluaritsi, like os mange penge, total mange penge, 3900, naalagaaffipput, pimoorussilluta, peqataaffipput, hey smoke, sumut nalorpit, periarfissamik avitilarusuppit, imaluunniit allatulli aappillilaarpit, allaanngilatimmi, you never walk alone, periarfissat ammatippakka, piumalleruit, tutaqaannarina, imaluunniit allatulli snappiinnarina. Snappiinnarina, ADD, Qillannguaq, ADD, Qillannguaq, ADD, Qillannguaq, Qillannguaq, you never walk alone, ADD, Qillannguaq, ADD, Qillannguaq, ADD, Qillannguaq, Qillannguaq, you never walk alone. You never walk alone. Total. Double up. Sutorusuppit, imerusuppit, imaluunniit Sorujoor maani, kanngusuppit, skit, itigarpit, periarfissat, kuuginnarput, angutit allat, kuuginnarput, arnami maani, uannut tamakku naammaannarput, pisoqaqajaleqaaq, mianersoritsi, imerniartarfik kiatseruloorpoq, innasanni masaanneq. Nalagarsi, iseqqippoq kiatseruttortoq, qiiaammerpaat, periarfissammi ingasappaat. ADD, Qillannguaq, ADD, Qillannguaq, ADD. Hej, hej. Åh, det er midt Rottweiler, ikke? Hej, hej. Total, mand. Ingasaas. Qanoq isumaqarfigaajuk, mand? Ja, torraqis. Aa, tassami 1-imiit 10-mut. 7. Så, jo. Aa, tassami torrak. Arlaatut. Torragineqarnerpaaruloorpoq, mand. Tusarnaariartitsinikuuvoq taanna. Ingasaas. Aa. Kisianni malersugaajusannermik Kodaminngaanniit skattimik, kisianni oqaatigerusunngilaarsiuk, mand. Aat angalaaginnavippugut, mand. Sumi tamaat, soorlu. Aamma ersinngitsunik appittarpugut, mand. Ersinngitsut. Oj, ingasaas. Okay. Arlaatut pilersaaruteqarpit? Total. Ingasaas. Pilersaaruteqaannavittarpugut, eqqumiitsuliortut inuuniaraanni pilersaartariaqarput aappi naamilu, immaqaluunniit naami aappilu, atassimiga. Naammassinngisaannartinnga, qaartinniarsi. Tassami soorlu rappeqqissavarpit? Uto, tassami soorlu. Freestylerfigisassinnaagaluarpakkit. Aa, tassa soorlu freestylitigalugu oqarpunga. Qaami. Ulluni nuannersuni, ulluni mikisuni, nuannisarluta iluuniarpugut. Vinunera nuannersumik atorniarlugu. Vinunerit, nuannerseqqasoq vinunerit. Pikunarseqqasoq vinunera taamatut oqarniarlunga oqarlutit illit taamatut inuuniarlutit, inumiullutit, inullutit, pisigisamassutit. Uffa immaqa allamiullutit. 3900, dobbelt nul, dobbelt op, dobbelt nul. Tamaasa pigalugit nuannisarniarluta inuuniarluta akornatsinni nivinngarusarlutit. Vinuuninni inginngatarfiginanga. Vinuuninni nivinngatarfiginanga. Inuuninni nivinngatarfiginanga. Kai. Inuuninni nivinngatarfiginanga. Ila soorlu tamakku soorlu. Soorlu, qittinga, soorlu. Soorlu, soorlu, mand. Inuuninni nivinngatarfiginanga peeqqiit, mand. Aa, total, mand, soorlu. Malinnaarujoortut. Qittinga. Soorlu, qangam takkuak sussagai, mand. Fiasko, mand. Fiaskogamik. Taava, mand, angama. Qittinga. Hej, oqarfigilaarniarlutit una. Sisimiuni grillipaareqanngilagut. Pølsevognit. Nej, pølsevognit, sunaaffa pølsevognertarpoq. Grillipaareqanngilaq, pølsevognit, naa, total, mand. Soorlu torratsinniuniaraluara. Taava tamakku nalugaat. Aa, suu, nalunngilarput naluisi. Selvmål. Okay. Yes. Qillannguaq imaallaat kaajallaaqatissaraluarpoq ippisinnaannginnerani iluatsikkiga. Wow, altså pileraangat qaffagaattarpugut, Nuummiut, mand. Ja, hej. Taava ila, ja, sukuusik torrasaakkuusoq. Nuummiut aapakaat, nå, suujoq, mand. Aapakaat ajorsarluni nuanneq. Nå, total. Ingasaat oqaatsissaq paarilaaqisi, mand. Yeah. Aa, seqinnerujortuarsinnarpoq nalagaaffipput, nuannequtaa arnat ikilipput, taamatut, atialersoorta, ja, total, kiatsikaluttuinnarpoq, isersimaffigisaq, pigisarput, vinunera taamatut nuannisarlunga ilaginiarlutik taamatut namannikarluta. Pileqatigiilaarlutik nuanneqaluarluni kisianni aamma kiatsilaarami. Akisutissaqanngikkuit akisariaqanngilatit freestylilaarniaraluarlunga. Qillannguaq qujanarsuaq peqataagavit. Aana tussat. Sussamaana. Ja, arnaq. Aamma arnaq isummat perusuppoq aamma. Total, mand. Ila, qujanarsuaq, mand. Takuneuma. Bye. Ka. Nalivaraluaq qanoq qassalli. Qillannguaq paju. Ja. Peace. Qillannguaq Alianaak, ha? Uuk nalligivippakka. Ajunngilaq, ajunngilaq. Hej. Hej. Kisianni grillerivugut, asuli grillerinngilagut, ilittooqqalaaraluartut ilinnikunngooq mamarnerusarput. Okay. Maani nerilluta aallartinnerup taha. Puussiap iluaniipput. Paaseqqarusunngilisiuk? Kina ajugaanersoq. Ajunngilaq, paaseqqaarsinnaavarput. Taava. Katrinap aallartikkatta nassuiaarnikuuaa susoqarniarnersoq. Ja. Massakkut. Sanigorsarnerput. Suu. Tiaguluaraq. Imaat. Pingasuulluta sanigorsarpugut qaammatii-alunni. Taava taamanikkut oqimaaluternikuuvugut, ullaarlu aamma oqimaalutaqqilluta. Tamatta paasinikuunngilarput kina katatsinerpaanikuunersoq, massakkut Katrinap paasiniarpaa. Taava katataqarneq paasimasoq tassa ajugaassaaq uani ilutsinni. Arlaannillu eqquissalluni aaqqissuisoqarfik pisiniarnikuuvoq, naluarput sunaanersoq eqqugassaq. Kisianni pissanganaq. Katrinap aana paasilerunarpaa. Immaqa hurraarutigissamaarlugu. Aat. Ilimagiuara tassa uanga oqartarama ila uanga ajugaasussaallugu. Okay. Ilimagiuara ajugaassallutit sikanneq. Sanigoraluara aallartikanneriarlunga apersortitsilernissamut tungaanut neriinnavilertuarama. Naa, asuk. Katrin oqaluppallaanngilaq soorlu paasereerunaraa ajugaanani, ha? Ilimanaasaruttorlu. Uanga. Naatsorsuilaarlunga ila. Okay. Naatsorsorneqannginnami. Ima. Ilami naluarpoq. Kisianni mina oqimaalutareernikuugat nerisinnaavugut massakkut nererujussuarluta. Suu. Uanga neriniarpunga. Pissanganaq. Naa, kukkuleqaaq. Kina illit ilimagaajuk angaju? Uanga tassa imminut tatigivunga, ajugaasussaavunga, aamma. Okay. Imminut taama piumaffiginikuuvunga. Aap. Ajugaanngikkuimmi? Ullut ajugaasimassaat taava. Atisumi ajugaasuartussaavoq. Qanoq misigissavit? Qanoq? Tatiginanngeqaanga, ha? Ikiussuakkit? Naa. Paasivara kina ajugaanersoq. Kinagooq? Siulliutilaarlugu una. Uanga. Sillu. Angaj pilluarit. Hey! 3 kilo. Hey! 3 kilo. Ja. Assa. Ippassaq nerivunga immaqa. Tassa ilimagalugu. Nereqqinnaganu. Ullaaq perliliillunga ataatsimiikkama quluarsuarlunga. Massakkut imminut akilersinnaanngorpunga. Ajugaanngikkuanga. Pilluarsuaat tamassi ilissi aamma aatsarsiortussat. Taamani kamila kiilulerassuipajaa. Aa. Nej, nej. Tassa angaju. Suarlinnersuarlun kiiluliivillu. Qarasaq sulissaaq. Takusiuk, sumita eqqorpara. Ei. Ila, snydilaarama. We gifts. Suna. Kisianni ajunngilaq ila. Suu. Suu. Qajaa salaaffinni pisimassaat kaapa. Qujanarujussuaq. Tassa. Tassa, eqquivunga, tassa gavekortinnappunga. Atorluarneqarumaarpoq. Ila sanigorsarneq pimoorutivinngikkaluarlugu kisianni. Pimooruppara, taktikkerpunga. Nerinaveersaavinnarnikuulluta soorlu ippassaq. Taamani. Ippassaq, ippassaannaq. Taktikki nerinaveersaa. Tusaarusuppisiuk? Naa. Naa. Taktikki imaappoq. Naa, tusaarusunngilarput. Sanigorsanngitsut isikkulittut pissusilersorama. Taava. Sapaatip akunnera kingulliit marluk. Ilunni mental sanigorsersuarlunga, mental. Eqqarsarlunga. Tarnikkut ilaatigut ilanngu. Taava eqqarsarlunga taa. Takusinnaallugu ilissi anersaartulaarniarisi. Ilumoortumik sanigorsanngilasi. Sanigorsaaruarpisi? Nej. Uanga sanigorsorpunga. Ualuarpunga. Uanga. Ajunga. Ila. Nuannerpallaaqaaq uanga isoqarnera. Isumaqarpunga immaqa nipilersortunnguagut nuannersorsuit Jaaku aamma Rini. Nereqqulaartigit immaqa perusussat. Immaqa uanga nalunnginnakku ila aliikkusersuisarama. Taava aliikkusersuiliulluni nerilluni ajorami. Taava immaqa appisimaaraguni naammassigatta nerisilaarumaarpagut piumassuupput, ha? Anersaartulaarniaruk. Ila. Oo, ila. Oo. Eqqaaqqissinnaaq pujunngilaq. Qillereerpoq pujuliortoq. Appitilaartigu taakku erinagippallaaqaaq. Taamaappoq. Ha? Appitilaassavagut. Ajorsarnertoqaqaaq. Ilumut. Appittussaarnaakkalaarti. Takunerpa, takunerpaanga, anniartuartunga, takunerpa, paasinerpa, paasinerpaanga. Nalunartoqartuartoq paasinerpa. Sanninneq uannut tunniussaat. Paariuassavara misigissuseq ilinnut pigisara. Puigunngisaannassavara. Takuakkit, malugisarpakkit, anniartutit ilukkut takuakkit. Paasivakkit, nalornisartutit, kisianni illit kisivik nasavakkit. Sanninneq uannut tunniussaat. Paariuassavara misigissuseq ilinnut pigisara. Puigunngisaannassavara. Paasivakkit, nalornisartutit, kisianni illit kisivik nasavakkit. Ilumut neriunaatilissuit inuusuttut ullutsinni nipilersortartut. Neriunaatillit. Suu. Aa, iluaq. Ajugaasimaartoq taali. Jaakukkut Rinilu qutsavigerussuarpugut eqqaamallugu. Unnummanna appisimaarnagit ukua pingasut takoqqikkusukkukkit YouTubemi sinivaru ujarlugu. Takoqqissinnaagit imaattoq ililaarlugit. Hej. Suu, appititserukkassi. Uagut massakkut sinilersorluta aatsaat aallartikkatta. Nej. Nå, takusiuk. Tassa Senior WOWOW naammassiartuaarujoor ilissi aamma misigissutsikkut immaqa sakkortunaarsimassapput ilissi aallartinnikuullugulu massakkut naggasilerassi. Ila. Assut. Pikkoreqaat sinersualaarniarpassi. Torrassuaq. Qujanarsuaq illillu. Aa, qujavunga akuulersinnaasimagama ikinngutigilerlusilu. Imatut immikkoortitsinianngikkaluarlunga. Isiginnaartartut tamaavisa qujanarsuaq tusarnaartut. Facebookikkut malinnaasut YouTubemi delerisartut. Soorunami Sikkerneq immikkoortitsinianngilanga Katrina. Aa. Qujanarsuaq ukiunut pingasunut. Nuannersimaqaaq misigisarpassuagut unnummanna aamma utersaarfeeqqilaarpagut. Taamaappoq. Sikkerneq aamma qujanarujorujussuaq soorunami. Qujanaq ilissilu. Kaffeqarpoq, teeqarpoq, aa, pølsit, brødit, tassa neriuutiusiinnassaasi. Tassa aamma. Maskoorpunga. Qularnanngivippoq isiginnaartartut tusarnaartartullu taannarpiaq sanaarsi aamma maqaasissajunnarsivaat. Ja. Uanga tassa qujanarujorujussuaq. Ila angajumut kameramanik suleqatigisartakkagut Sikkernerlu tamassi. Nunatsinni nunarput inuusuttunut pikkorissorsuarnut ulikkaarmat ernumananngilaq. Ilumut. Uagut aamma inuunerput tamaat inuusuttussaannginnatta, hej. Takkuttussaq ila pissanganassaaq kikkunnguugaluarnerput. Ilumut. Katrine, illit aamma siunissami ajunnginnerpaamik kissaappatsigit KNR-iminngaanniit. Ila. Suu. Maqaasinassaqaaq raatiortitsinerit TV-kkoornerillu. Taamaappoq. Tamanna pillugu. Taassumalugu. Skålilaartarparput. Uanga sumi aseri. Tassani ersinngitsoortaqattaaramik, Uminngaanneersisavit? Naamajugila. Soorlu. Ja. Oqaannassaasi. Oqaannassaasi. Skål. Skål. Kuule eqqarsaatigalugu imeriga. Aa. Mama, mama. Suu, mama, attaanarulo. Naua ippinnamik kapuartippunga ila. Tassa oqarnittut tassa Senior Wow naammassinngujorpoq. Tassami massakkut minutsialunnguit qaangiuppata naammassissaaq. Ukialerpat pissanganarumaarpoq qanoq pisoqassanersoq. Soo. Tai uangaana persuarsiortunga tassa soorunami ilaquttakka aamma qutsivilaarusuppakka. Soorunami tapersersuiarmata, qatanngutikka, arnaatikka, taavalu soorunami aamma. Ilissi qanngitsuuppat maanga killissimanianngikkaluarpugut. Nuannar. Usi sinnattorlunga angaju ataatanngorsimasoq. Ilimanaq. Uinunera. Nuannerseqavoq. Taama. Uinunera sakkortuseqavoq. Hej. Sumummi ilatussavara una gavekort, ha? Hej. Ila. Mamakujussiniariaruit naggataarlutit allaffitsinni mamakujuit pillerlutit. Ila. Immaqami. Atorluarneqarumaarpoq. Nå, soorlumi baajernaveerpasittugut, ha? Ila, kisianni tassa suna tamarmi naaffeqartussaammat. Naammassinialissaagut. Ja. Inuit naggammik immaqa Senior Wow-minngaanniit ilissikkuluit isiginnaartut inuulluaqqukutsoorniarsigit. Arnat siulliusarput. Arnat siulliusarput. Ja. Qujanarsuaq tamaaviss isiginnaarparput. Nuanneraluaannaq. Ilissi qanngitsuuppat maanga killissimanianngikkaluarpugut. Nuannar. Usi sinnattorlunga angaju ataatanngorsimasoq. Ilimanaq. Uinunera. Nuannerseqavoq. Taama. Uinunera sakkortuseqavoq. Hej. Sumummi ilatussavara una gavekort, ha? Hej. Ila. Mamakujussiniariaruit naggataarlutit allaffitsinni mamakujuit pillerlutit. Ila. Immaqami. Atorluarneqarumaarpoq. Nå, soorlumi baajernaveerpasittugut, ha? Ila, kisianni tassa suna tamarmi naaffeqartussaammat. Naammassinialissaagut. Ja. Inuit naggammik immaqa Senior Wow-minngaanniit ilissikkuluit isiginnaartut inuulluaqqukutsoorniarsigit. Arnat siulliusarput. Arnat siulliusarput. Ja. Qujanarsuaq tamaaviss isiginnaarparput. Nuanneraluaannaq. Aamma suleqatigiinneq nuannerluaannaq. Suut tamarmik nuann. Ila. Uanga oqalugeqqissannaanga. Taamaappoq. Ja. Asusagut isiginnaartut tamaaviss qujanarujorujussuaq. Ernumassanngilasi. Ernumanartoqanngilaq. Taamaappoq. Persuarsiortassaasi, nuannaartassaasi. Aamma, soo, oqartariaqarpugut taamaatsillugu. Seqineq qinngorneqartuarpoq. Soo. Allaat. Tassa. Pujorsuit. Saalu. Ungataanilaarluarpoq tassa seqineqartuarpoq saaguk tununniilissaaq tarrat taava tassa taamaallutik. Soo. Nå, Ingela. Skål. Skål. Anikisi. Kuulaangi.